Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Berita malam tu dipunka enggau 121 atlet ari 11 negeri besemekih ba pekit angkat berat junior enggau senior menua 2022 Sarawak berengkah 27 Jun nyentuk 1 Julai tu. Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Satu ke mega Presiden Gerempung Angkat Berat Negeri Sarawak Dato Gerald Rentap Jabu madah batang tuju pekit deka nempa atlet ngembuan ulah besemekih kelimpah nyidik pengelandik baru. Objektif kejohanan ini adalah untuk menyemarakkan semangat persaingan yang sihat dalam kalangan atlet, tambahan daripada itu mempromosikan sukan angkat berat dalam kalangan penduduk sekitar dan juga bakat, melihatkan bakat baru. Dalam pada itu juga kita ingin melahirkan atlet-atlet baru, anak-anak muda kita supaya berkecimpung dalam sukan angkat berat. Iya madah munyi nya maya bejadika pekit nya ba Dewan Indian Association of Kuching kena hari Tiga. Iya enggau nya ngarapka semua atlet ulih bekena ke awak ba pekit nya nyikap diri sebedau Sukma diatur bulan September ke deka datai. Pekit sehari tu dibagi ngagai 10 kategori ungkup lelaki enggau indu nyengkaum kategori lebih 109 kg. Berita di Limbang, pemanah enggau penyelai main asal enggau adat raban bansa Lun Bawang tau benar diangkat sereta dipandang taja sida ukai etnik majoriti di Sarawak. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Dr. Abdul Rahman Ismail madah, ketegal nya Pesta Nuba Laya nyadi sebagi ari pengeransing Perintah Sarawak ngetanka pesaka raban bansa Lun Bawang seraya nyungkak sektor dagang temuai di Sarawak. Kita kena ketengahkan supaya masyarakat luar tahu bahawa di Malaysia adalah sebuah negara yang majmuk, pelbagai kaum, pelbagai bangsa, pelbagai etnik keturunan, pelbagai budaya, pelbagai anutan agama. Tapi kita bersatu padu, bertoleransi antara satu dengan yang lain dan tidak ada pergaduhan antara kaum. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Pesta Nuba Laya ke diatur Gerempung Lun Bawang Sarawak, Pampang Limbang di Dewan Serbaguna MDL Batu Biah Limbang Empai Lama tu tadi. Pesta Nuba Laya diatur 2000 berengkah 24 nyentuk 25 Jun 2022 ke disempulang enggau macam bengkah program. Berebak enggau nya Dato Dr. Abdul Rahman mega madah ke kena 13 Ogos tu. Siti agi program khas deka diatur nya Northern Region Music Festival ti mantaika muzik etnik tunggak menua utara iya nya raban bangsa Melayu, Kedayan, Iban, Bisaya, Lun Bawang, Cina, Penan enggau Kelabit. Nambah ke jaku iya yang madah pengerian Sarawak ba industri dagang temuai berpelasar ke CANF ianya culture, main asal, adventure, pengawa bejalai, nature, rampa menua enggau food, pemakai. Ti ulih matak penatai mai temuai baik kari menua tumpu tau ke menua luar. Nandu jaku iya baru, iya ke mega kaban Kunsil Negeri Bukit Kota madah, ketegal pemanah enggau penyelai main asal enggau adat raban bansa Lun Bawang, pengerami baka sehari nya patut dipasuk ke ba kalender dagang temuai Sarawak. Dan sebab itulah jawatankuasa perayaan Islam, perayaan, perayaan utama daerah Limbang menganjurkan pesta-pesta inilah dan kita menyokong usaha ini dan akan berusaha untuk dimasukkan dalam kalender pelancongan Sarawak. Sekarang ini dah masuk pelancongan Sarawak, Hero Aco dah masuk, Pesta Babulang dah masuk, kalau tak silap Pesta Makan Tahun pun dah masuk, Pesta Berdudun pun sudah masuk dalam kalender pelancongan negeri Sarawak. Keserat tu berita di Miri, konsep Malaysia Sebilik ke digaga Perintah Besar, konsep ke udah lama dikemeran ke di Sarawak. Ko Kaban Kunsil Negeri Pujut Adam Yii Siew Sang, diau enggau pangan diri ti enda sebaka bangsa enggau jalai pengarap, enda nekul pengelantang penghidup ti diasai ke rakyat negeri tu. So this is our culture in Sarawak, that all the races, regardless of religion, can live together harmoniously. This is very important. And I think it is important that instead of spending time engaging in quarrels among us, let's work together to improve ourselves, to improve our society, and improve our Sarawak. Iya bejaku munyi nya maya program Abas Ukas Komuniti Ngabang Gawai Dun Pujut di Gelanggang Basketball Piasau Garden di Miri kena Hari Dua. Ba pengerami nya Pegawai Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak Ukas Daya Nora Zelina bisi nyuaka pemeri ngagai bala mayuh ke datai. Adam ke mega Datuk Bandaraya Miri ngena awak nya ngarapka rayat pupu raban bansa negeri tu bela ulih ngetanka pengelantang pengidup begulai enggau pangan diri nyentuk ke ila. Berita diteruska enggau mensia mayuh di Song ditangkan semampai ngadang sereta nyaup Polis Diraja Malaysia PDRM matau pengawa salah tauka ulah bekena ke dadah ba pelilih nya. Kaban Kunsil Negeri Katibas, Lidam Assan madah, kes ngereja penyalah tau bendar nyadi ba pelilih nya ketegal ke udah datai jalai alai orang luar nadai betagang tama ngagai menua sida. Maya bejaku ba program Hari Mensia Mayuh begulai PDRM Indu Opis Polis Pelilih Song di Rumah Jala Nanga Miau Katibas Song empai lama tu tadi, iya bela ngelalau bala peindai enggau sekula semampai matau ulah anak tauka nembiak sekula ari ulah bekena ke dadah. Nya alai ku iya kaul enggau ulah besaup rayat dia enggau raban polis besai reti dikena nyeliah pekara nya nyadi. Ba pekara bukai, Lidam muji program ke diatur sehari nya alai ku iya mensia mayuh tau betanya ngagai PDRM lebih agi pekara bekaul enggau senapang patah. Pesuruhanjaya Polis Sarawak, Dato' Muhammad Azman Ahmad Sapri ke bela bisi datai maya nya madah ke program ke diatur ngembuan tuju bekunsi ke penemu enggau bala mayuh dia kelimpah negutka agi kaul sida enggau rayat dia. Berita ke seratu di Serian, urung 400 bala mayuh ke datai ari Indu Opis Polis Pelilih IPD Serian, Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau KMKK sereta sida ke bukai begulai berami ba Pengerami Raya Gawai 2022 ke diatur IPD Serian. Duta Khas Menteri Besai ke Jepun, Republik Korea enggau Taiwan, Dato Sri Richard Riot Jaem, maya dipebasa bejadika pengerami nya ba Dewan Ramin Rami IPD Serian kena Hari Dua tu tadi madah ke tu keterubah iya pengerami nya diatur udah ke betapi enggau pandemik COVID-19 sebedau tu. Ku iya, pengerami nya tau bendar negutka agi kaul rayat enggau polis enda ngira bansa enggau jalai pengarap ti mesti ditanka nyentuk ila. Pengerami Raya Gawai nya disepulang enggau macham bengkah program sereta pekit kelimpah pemerindang panggau. Ba berita nangkan ke tu, Persekutuan Institut Wanita Sarawak, SFWI, deka ngatur Gempuru Kawasan Wanita Negara Bersekutu Dunia ACWW ke-13 bagi Asia Tenggara enggau Timur Jauh ari 4 nyentuk 6 Julai tu ba sebuah hotel tebilang di Kuching. Chairperson gerempung nya Dato' Nur Hayati Muhammad Ismail madah Gerempung Induk Sarawak PPWS udah dipadu nyadi tuai pengatur gempuru nya ila. This is not the first time, ini bukan kali pertama PPWS mengadakan ataupun menganjur sebagai host atau penaung kepada persidangan ini. This is our fifth time. The last was 2012 and the first is 2064. So can meaning that nampaknya we see there about five altogether ya, that we have been a host of penaung pada area conference ini. Iya madahka perkara nya ba au media ba Indu Opis PPWS Jalai Green di Kuching kena Hari Tiga. Dipelabaka ke urung 200 iku delegate deka datai ari menua Brunei, Kemboja, Indonesia, Filipina enggau Singapura. Kelimpah delegate ari Malaysia baka ari Pahang, Pulau Pinang, Johor, Kelantan, Selangor, Kuala Lumpur, Sabah enggau Sarawak ba gempuru nya. Nerang nyemeta Dato' Nur Hayati madah gempuru ke sekali tu deka ngayanka pengelebih enggau pengelandik raban indu. We have to officially inform that the Permaisuri Agong, yeah, Permaisuri Agong, Her Majesty Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tengku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah, ya, Almarhum Al-Muttaqil Allah Allah Sultan Iskandar Al-Haj akan. To grace the occasion, akan hadir untuk merasmikan persidangan ini pada 5 hari bulan. Nambah ke jaku iya yang madah ke gempuru seratu mega deka digulu Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Berita kepenudi di Sebuyau, Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak UKAS nandu program Abas UKAS Komuniti Ngabang Gawai 2022 ke sekali tu diatur ba Balai Mensia Mayuh Kampung Bulan di Sebuyau kena hari 2 tu tadi. Program ti bela disau Komiti Pemansang Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Bulan nya dipenyadi ke pemangku Pegawai Daerah Sebuyau Jerry Zainuddin Bidin tingari ke Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Julaihi Narawi. Jerry ba jaku iya madah ke programnya engkeman benar dikena bala pemusai semak agi enggau rakyat seraya nyintal ke agi kaul enggau pangan diri nak ngira bangsa enggau jalai pengarap. Penting sebenarnya penglibatan komuniti ya, dalam apa-apa program yang dibawa oleh agensi kepada kampung kita ni. Kita penting untuk kita sama-sama bekerjasama, selain daripada memupuk perpaduan di kalangan masyarakat kita, macam kita orang. Ia mainnya megak madah ngagai mensia mayuh ke bisi datai UKAS sebagai pengawal kebesai nyadung penerang keaman ari perintah. Mainnya megak tuai rumah Najil Acik meri jaku terima kasih ngagai komiti pengatur kudah ngemujur ke program ti meri awak ngagai rakyat begulai ngau pengari agensi perintah. Program sarinya bela diricah ngau macam bengkah program pemerindang nyengkaum pekit ngau nyuak ke pemeri ari UKAS. Nah, kata dulu edisi malam, boleh ngaku si Matawil. Berita kasih lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #BerkongsiPenerangKeAmat. Selamat malam.